Yuk, taruh tempat dulu, Pak. Buat anak bapak kan. Allah. Ini apa, Pak? Angka. Ini mana, Pak? Makanya, Pak. Di luar aja. Di luar aja kali ya? Iya. Ini si ibu kemana? Ambil sendok. Lama banget dia. Aduh. Naik apa, Pak, ya? Di atas. Nah, Buset, songong banget. Eh, ibu. Galak men, Bu. Makan, makan, makan. Ayo, anaknya udah bangun, Pak. Bagian dia mah. Kenapa emang? Kenyang. Oh, udah kenyang. Udah makan emang dia? Makan daun pisang. Oh, ya udah. Rebong. Makan, Bu. Makan, makan. Assalamualaikum. Ya, Bu. Ya, Pak. Ya. Waalaikumsalam. Aduh, aduh. Saya udah mati. Itu aduh ngeri juga itu. Belum Iya, maghrib. iya, belum maghrib ya. Ada apa ini?